Merhaba arkadaşlar. Bugün 300 TL bütçe ile almış olduğum Performance Gaming X-Argon mekanik oyuncu klavyesinin kutu açılışını yapacağız ve incelemesini yapacağız. Daha öncesinde bütçeme uygun klavyeyi aramıştım çok ama istediğim özelliklerdeki bir klavye en azından 400 değil de 500 lira civarındaydı. O yüzden o bütçelerde ben de çıkamıyordum. Klavye almaktan da açıkçası vazgeçmiştim. Sonra bunu gördüm. Yorumlarda olumlu gibiydi. Bir şansımı deneyeyim dedim. Hepsi burada üzerimden en uygun fiyat oydu. Siparişimi verdim, geldi. Şöyle şu şekil kutuya baktığımızda bize bir ses tekerleği, RGB, bilek desteği, red switch olması ve her tuşta ayrı RGB desteği olması gibi özellikleri mevcut. Yani benim istediğim özellikler bunlardı. Ki bunlarda eli yüzü düzgün bir klavye 500-600'den aşağı değil. Hani bizi çok da büyük bir kalite beklemese de 300 liraya bütün özellikleri bir araya toplayan güzel bir klavye olduğunu düşünüyorum. Özellik olarak red switch mekanik klavye olması, tuş sayısı 108 ve double injection, yani bu tuş ömrünüzün daha uzun olması ve üzerindeki harflerin silinmesinin daha uzun sürmesini sağlıyor. Switch Konevo mekanik switch, red switch yani. Tuş basım ömrü 50 milyon. Bu önemli yani. Bazı klavyelerde 20 milyon, 10 milyon olabiliyor. Daha uzun ömürlü olacaktır bu ve umarım öyledir. 300 liraya yani güzel özellikler. Çalışma gücü yazmış. Tetik vuruşu, toplam dolaşım 4 milim, tepki süresi 5 ms. Gövde malzemesi ABS plastik, yani genelde kullanılan klavye malzemesi. Kapak anodit oksidasyonlu alüminyum. Kapak dediği ön tarafındaki klavyenin altındaki şu metal plaka oluyor. Metal değil de ben incelemiştim. Alüminyum tarzı sert alüminyum işte. Onun harici USB hızı 1000 Hz. Bağlantı tipi altın kaplama USB varmış. Bak, normalde 300 lira klavyelerde bu pek yok. Yani önceden 300 lira olan klavyelerde vardı ama şu an o 300 liralık klavyelerin hepsi 500-600 lira olmuş. Ve uzun zamandır indirim bekliyorum. Hiç öyle bir şey gelmedi. Kablo uzunluğu vesaire yazmış. Kutu içeriğimize geldiğimizde kutumuzu şöyle bir açalım. Bizi neler bekliyor görelim. Şöyle bir adet klavyemiz, bir kullanma kılavuzu ve tuş çıkarma aparatı. Güzel bir şey. Şöyle şunu geri kutulayalım. Klavyemizi çıkarıp. Evet, gördüğünüz gibi klavyemiz. Evet, klavyemize geldiğimizde şöyle şu şekilde Performance X-Argon red switch klavyemiz. Şöyle bir bilek desteği mevcut. Bu bilek desteği çıkmıyor. Yani bazılarına göre artı, bazılarına göre eksi bu özellik. Ama şuradan vida yardımıyla çıkarılabilir. İsteğe göre değişir. Ben çıkarmayı tercih etmem. Şöyle çıkarmasanız da şöyle şu şekilde şurada destek aparatları var. Aynı hizada olabiliyor. Yani bunu şu şekilde koyarsanız şöyle kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de yine şu şekil çıkardığınızda kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Gayet rahat ve kullanışlı. Onun haricinde şöyle switchlerini gösterelim. Gördüğünüz gibi red switch klavyemiz, ses tekerleğimiz mevcut. Evet, şöyle şu şekilde gördüğümüzde altın USB ucu ve hasır kablo, gayet sağlam, dayanıklı, güzel görünüyor. Onun haricinde burada multimedya tuşları var, ses tuşu var. Yani bu ses tekerleği benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle bütün özelliklerin bir arada olmasını ve fiyatın uygun olmasını istedim.
Ama günümüzde ve ekonomik şartlardan dolayı bunlar pek mümkün değil. Red switch, bilek desteği, ses tekerleği ve mekanik double injection, anti-ghosting özelliği de var bu klavyenin. Bu özelliklerin hepsinin bir arada olması ortalama bize 600 liraya tutuyor ama bu klavye sağ olsun öyle değil. Şu şekilde gördüğümüzde şurası alüminyum çerçeve ve burası da aynı şekilde. Şöyle burası ama arkası değil. Bu bilek desteği plastik, sert plastik ABS oluyor. Ama şuraya gördüğümüzde gayet sağlam, güzel bir klavyemiz var. Şöyle bir klavyenin yazılımına değinecek olursak, evet bu klavyenin fiyatına göre yazılım desteği de var. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdi onu inceleyeceğiz. 19 farklı RGB renk desteği, onlar var. Klavye üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ve bu klavyede makro da atayabiliyorsunuz. Yani bunu da söylemeyi unuttum. Bunlar önemli özellikler. Yani bu fiyata göre çok iyi özellikler. Hemen klavyeyi takıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle klavyemizi göstermeden önce yazılımını göstereceğim. Yazılımını kendi sitesinden veya garantinin kendi sitesinde de mevcut. Klavyeyi garantiye gönderdiğimiz sitesinde de mevcut. Performans'ın klavyesinin kendi sitesinde de mevcut. Şu şekilde yazılıma geldiğimizde yazılımımıza geldiğimizde RGB desteklerini, oradan sonra gaming modda ne istersek ve makro desteği, istediğimiz tuşa buradan istediğimiz şekilde makro atayabiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Bu fiyattaki çoğu klavyede pek yok. Olsa bile makro olan bir klavyede istediğiniz diğer özellikler yok. Şu şekilde klavyenin herhangi bir tuşuna tıkladığınızda istediğiniz özelliği ekleyebiliyorsunuz. Örneğin mouse fonksiyonu, makro, combo tuşu veya o tuşa bastığınızda herhangi bir programın açılması, multimedya olarak atayabiliyorsunuz. Veya herhangi bir özellik olarak çok çeşitli. Onlar şöyle geldiğimizde statik özelliği var. Gördüğünüz gibi sadece tek tuşa basınca yanma özelliği var. Yanmıyor lan. Bu her tuşa bastığımızda ayrı o tuşun yanması özelliği var. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra diğer özelliklerine geldiğimizde şu şekilde renkli yanabiliyor. Şu diğer modumuz. Bunların yazılımda hızını ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi şöyle. Veya bunu klavyenin üzerinden de ayarlanabiliyor bunun hızı. Klavyenin üzerindeki tuşlardan. Renkli modu. Nefes alma modu. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Şuraya geldiğimizde mouse tekerleğiyle bunu statik yaptığımda daha net görünecektir size. Mouse tekerleğiyle bunun ışığın miktarını açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ve şu şekilde mouse tekerleğine basılı tuttuğumuzda 5 saniye sonra bu tekerlek ses açma kapamaya yarıyor. Şöyle gösterdiğimizde köşede gördüğünüz gibi çevirmeyle anlık gayet stabil bir şekilde çalıştığını görebiliriz. Daha sonra diğer özelliğimize geçtiğimizde şu şekilde size bütün modlarını göstereyim klavyenin. Scrolling, her satır başına renk ayrı, rolling var sadece. Ben içlerinden bunu kullanıyorum. Biraz hızını düşürüp. Benim kullandığım mod şu an bu. Şöyle şu şekilde baktığımızda dönen şekilde RGB modu var. Patlama modu var. Bastığınızda şöyle göstereyim size. O satırın tuşu yanıyor. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şu şekilde basarsanız o komple
yanabiliyor. Herhangi bir tuşa basarsanız neresi olursa gördüğünüz gibi. Diğeri ne geldiğimizde şöyle şu şekilde yine bütün tuşlar yanıyor bu sefer. Çok bir özelliğimiz kalmadı. Bu durduğu yerde aşağı kadar yanıyor gördüğünüz gibi. Bunlar pek kullanılır mı bilmiyorum da yine de hoş özellikler. Şöyle şu şekilde bir modumuz var. Gayet renkli ve ışıklı. RGB modu özellikle geceleyin çok tatmin ediyor. Gündüz de gördüğünüz gibi şu an pencerenin açık şekilde çekiyorum. İyi bence, 300 liraya çok uygun. Diğer modumuz bu da güzelmiş. Bunu mu kullansam? Burada da istediğiniz gibi şöyle şu şekil ben daha önceden ayarlamıştım. Gördüğünüz gibi WASD kırmızı, diğer klavye tuşları turkuaz, işlev tuşları turuncu, diğer multimedya tuşları mor olacak şekilde ve sayılar yeşil olacak şekilde ben ayarlamıştım. Her tuşu istediğiniz gibi atayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ben deneyerek daha önce yapmıştım. Siz de yapabilirsiniz. Klavyemizin genel olarak bütün modlarının yazılımını ve özelliklerini size söyledik. Bence bu özelliklere göre ben kampanyalı şekilde aldım. Yani 300 liraydı ama kampanya sayesinde neredeyse beleşe geldi diyeyim, ama 300 lira yine çok iyi bir klavye bence. Şu şekilde sesini duymak isterseniz bir de sesini şöyle toplu şekilde basayım. Ve tek tek çoğu tuşa bastığım yay sesi gelmiyor. Neredeyse bütün tuşları denemiştim. Gördüğünüz gibi. Şöyle toplu şekilde basalım. Öyle bir ses veya rahatsız edecek herhangi bir şey yok. Bu da klavyemizin sesi. Multimedyaya geldiğimizde şöyle videomuzu durdurduk. Diğer videoya geç. Ve geri multimedya tuşları bu şekilde. Ses açıp kapatma vesaire gayet güzel çalışıyor. Size söylemek istediğim bu klavyeyi birkaç ay kullanacağım. Ona göre yorum olarak herhangi bir sıkıntı olur mu olmaz mı yazacağım. Şu anlık genel olarak klavyeden memnunum. Gerek özellikleri gerek bana sunduğu şeyler olsun. Gayet güzel. Fiyatına göre güzel daha doğrusu. Bu fiyatta başka önereceğiniz klavye varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Klavye hakkında kullanıp olumsuz bir şey yaşayan varsa onlar da yazabilir. Tabii ki de olumlu yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.